E camera tin artificial intelligence den dje. Den esaki e mes ta bay nos bay keda core rond, anto e mes ta bay haci su inspection. Con e caretera nan ta, si e caretera nan ta den bon estado, si tin potholes, buraco den caminda, si falta liña, si e boshi nan ta di schuin. Tur esey nan ta crea un work order di su mes, anto ta hink'e den nos sistema. Esey ta evita cu atrobe un stap mas lihe, mas eficiente, cu nos haya tur nos work order nan caba hinca door di camera, loke cu nos lo mester haci, ta bay cuminsa planea esaki nan pa ehecuta. E ta duna nos mas miho un bista tambe di con nos caretera ta, den ki estado nos caretera ta, unda nos ta wak cu ta mas daño, tin mas daño material na caretera y con pa nos haci mas eficiente cu posibel. Well, esaki kabel nan tur esey ta conhuntamente cu Elmar, etc. Nos mester por haci. Esey loke cu si nos bay haci ta con nos caretera ta core, anto si nos por haya el hunto cu samenwerk cu Elmar, web, tur esey, nos por layer nan nan layer pone riba di nos, anto nos por wak tambe daadwerkelijk con e kabel nan ta y haci un miho trabou di parte ne. E inventarisacion lo dura por lo menos probablemente menos cu un siman, 2 siman pa haya full Aruba. Nos tin cinco devices na Aruba cu lo por bay core full nos caretera. Nos sa ongeveer nos tin 1184 kilometer na caminda, esey ta inclusive caminda santo. Esaki lo duna nos miho bista, anto pa asina nos por cuminsa inventarisa y asina inspecciona e caminda manera cu ta. E ta algo hopi grandi, pasobra mientras nos ta trahando pa aloca fondo pa por drecha nos caminda na Aruba, e importante ta cu DOW por handle e trabou tambe. Pasobra no ta placa ta e unico problema, sino e capacidad tambe. Y ora cu nos a sinta cu DOW, bisa bo cu nos ta bay crea fondo nan pa tur aña, di fondo structural di por lo menos 18 miyon florin pa por drecha caretera na Aruba, ta den presupuesto na multianual, ta importante pa bo por handle. Y ora nan a conta mi di e proyecto cu nan a topa cu un tempo pasa, cu un manera hopi inovativo di haya e informacion, e aparato ta den un auto, e auto ta core y ta captura kico ta haci como se wordo e caminda y ki tipo di trabou mester pasa, dus e por e ta duna bo un cierto diepte a base di esey, manera tene ta traha un work order. A base di work order, DOW ta haci un inspeccion pa wak mes kico mester wordo haci, anto e trabou por wordo planifica. Anto si ta trabou nan chikito por bay lihe, si ta trabou nan grandi, bo mester bay busca mas ekipo, mas material, etc. Dus e ta un tool cu ta bay yuda DOW planifica, hopi mas sofistica, na forma sofistica den futuro, y atende cu e problema nan mas lihe. This system is in five continents and 13 countries worldwide. It has been awarded by the Global Infrastructure Hub and the G20 Infrastructure Working Group for you know for being one of the premier infra technologies in the world. So we're very excited to get this going here, and I think our goal is to ensure that you know that the communities and the taxpayers see a return of investment, see improvement in their infrastructure, and also we want, of course, to support the Prime Minister and the Director with their master planning and all these infrastructure efforts that's going on as we speak.